6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Ақ желкен желмен желбіре басау толқын. Сынақ мен шыңдала берді. Не кемені басқара алмаймыз, не оларды іздей алмаймыз. Әрекетсіз отырудан шаршадым. Басқа не істей аламыз? Күту керек? Енді келмесе, өзіміз деп шығамын. Қайдан табасың? Сен жоғалсаң сосын, сен іздейміз ғой босқа сабылым. Көкте мен жаздың шекарасына таяп қалдық. Ана отырған жартастың бауырында есік бар. Содан өтсек жазға жетеміз. Ол есіктің ар жағында жаз емес жалмауыз отырса ше? Олай деме желаяқ. Қорықсаң қала сал. Кім қорқақ? Дию отырса да қорқпаймын. Есігің қане, көрсетші. Анау жартастың бауырында. Кетті менде ше. Тағы бір пәле шығармас екен. Есікті көрсе, өзде сабырға келер. Алаң болма. Есік дейді? Тастан басқа ештеңе жоқ қой. Жестырнақ бізді адастырып жүрген сияқты. Ой? Есік деген осы ма сонда? Дәл таптың. Көкте мен жаздың шекарасынан осы есік арқылы өтеміз. Бірақ бұны ашу оңай шаруа емес. Мынау ашыла ма сонда? Ашылғанда қандай. Тек бір тас бедер бар. Соны іздеп табу керек. Қап, күн бат бара жатқан ай. Ол өзі өте сақ бедер. Жарықсыз көру қиын. Рахмет, енді тез табамыз. Шарайсың желаяқ. Оғаш жоқ. О, таптым. Керемет, енді не істейміз? Бұған сенің қолың керек. Менің қолым? Е, кел мұнда. Қолың мен мұна бедерді сипа. Сонда бұл есік ашылады. Неге мен? Өйткені ертек әлемін құтқару сенің ғана қолыңнан келеді. Осы сөздеріңнен шаршадым. Қане, көрейік. Жарайсың, Асан. Тәуекел, арғы жақта кім отырса да көрейік. Қазір ақ желкенді тауып аламыз. Алаң болма. Сау бол, көктем. Шынмен жазба? Ал ақ желкен қайда? Оны іздеп табу керек. Жақын маңда болуы тиіс. Анау биікке шығып көрейік. Сол жерден көрініп қалар. О!
Адамды күте қайтеді екен осылар. Бұдан ары күте алмайды екен. Кеттім мен, іздеп келем. Қайдан іздейсің? Таба алмайсың ғой. Қайдан болса да іздеп табам. Тоқта, одан да мен барайын. Абайлап жүр! Асан! Желая! О, желмая келді. О, желмая, досым. Достарым, амансыңдар ма? Алаңдап қалдық қой. Жесірін қайда? Мен мұндамын. Кеттігендеше, көл таусар алаңдап қалар. Кішкене, демалып алайықшы. Кел, маға мініңдер. Жеткеше демалып аласың. Рас па, жақсы болғаның қараш. Ойбай, не деген бейік, мұнадан секірсем, саутамтығым қалмас. Одан да жанымды бағып, тыныш отырсам қайтеді. Әрің жеттік қой. Желаяқ досым, енді келмесеңдер іздеп шығайын деп жатыр едім. Асан қайда? Мұндамын. О, достарым, аман есен келгендерің жақсы болды. Енді оттың гүрге қарай тартайық. Ләп-ләп, капитан. Көк аспан ақ қара зулар арман мекен. Жолдар мен қырандар салған самға бөтем. Бар мен жоқ арасындағы әлсіз сәуле. Оятқан жарық шуақты таңға.